halo di'ak no loos, hodi evita buat aat no sala. Maluk haree-na'in no rona-na'in sira hotu, hamutuk iha programa Haburas Vida Espirituál, liuhusi epizódiu 661, hodi kontempla kona-ba Evanjellu loron ohin nian. Frakeza husi ita ema nia nu'udar sarani Timor mak ne'e: ita toman liu no fase liu atu julga ema seluk liuhusi lia-anin, lia-lia oioin ne'ebé ita rona, hodi konta mós ema seluk nia moris. Dala wa'in ita konta sala, ita tutan sala, no lori problema mai iha ita-nia moris hamutuk. Tanba ne'e, leitura no Evanjellu loron ohin lori ita sarani ida-idak atu hatene, opta hodi hili buat ne'ebé di'ak, hodi evita buat aat no sala. Hodi nune'e ita bele serbí malu, lori malu ba dalan loos, dalan di'ak, dalan salvasaun nian. Maluk haree-na'in no rona-na'in sira hotu iha rai-laran no mós rai-liur. Iha Evanjellu São Lucas, Jesus hanorin eskolante sira atu sai ema laran-di'ak, tuir sasukat Aman Maromak nian ne'ebé laran-di'ak tebes ba ema hotu. Nune'e, dalan ne'ebé Jesus hanorin eskolante sira, no mós mai ita sarani sira iha tempu ohin loron, liuliu iha tempu Kuarezma, atu sai ema laran-di'ak, hanesan Aman lalehan laran-di'ak tebes. Nune'e, liuhusi dalan tolu ne'ebé importante atu halo tuir iha ita-nia moris hanesan sarani. Ida, keta hanoin aat ema, atu ema labele hanoin aat ita. Rua, keta dun todan ba ema seluk, atu ema mós labele dun todan mai ita. No terseiru, imi fó perdaun, imi mós sei hetan perdaun. Maluk haree-na'in no rona-na'in sira hotu, husi dalan tolu ne'ebé Jesus hanorin ba eskolante sira, relevante tebes mai ita sarani iha mundu ohin loron atu rona no moris tuir. Tanba ita dala wa'in gosta julga no fó todan ba ema seluk, tanba ema lori osan bosok ita, ema lori podér hanehan ita, ikus mai ita moris iha falsidade nia laran, hodi fó todan, haterus, difama ema seluk nia moris, tuir ita-nia hakaran rasik. Tanba ne'e, Jesus nia hanorin mak ne'e, tulun ita atu halo di'ak no loos wa'in iha moris, hodi evita buat aat no sala iha moris hamutuk nia laran. Dala wa'in mós, ita iha tendénsia atu deklara ita-nia an mak di'ak liu ema seluk, ita mak the best liu ema seluk, maibé ema seluk la folin iha ita-nia matan. Tanba ne'e, leitura no Evanjellu ba loron ohin nian konvida ita atu halo konversaun, hodi halo buat di'ak no loos, hodi evita buat aat no sala iha ita-nia moris hamutuk. Maluk haree-na'in no rona-na'in sira hotu, mai ita hafoun an iha tempu Kuarezma, atu evita ita-nia toman aat sira, hanoin aat sira, hodi treina an loron ba loron, atu sai ema di'ak, halo di'ak, no buka di'ak ba ema hotu nia salvasaun, ema hotu nia bem komún. Mai ita konsiente nafatin Jesus nia lia-menon hirak ne'e: Keta sukat ema, atu ema labele sukat ita. Labele konta ema, atu ema labele konta ita. Labele ódiu ema, atu ema labele ódiu ita. Hamutuk aplika atitude hirak ne'e iha ita-nia moris, basá atitude di'ak hirak ne'e mak tulun ita atu evita buat aat, hodi halo di'ak nafatin iha moris, hodi hetan hakmatek no haksolok, hahú oras ne'e no ba nafatin. Amen.